Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita sekalian. Dalam dunia sastra Indonesia, Jan Engelbert Tatengkeng dikenal sebagai J.E. Tatengkeng. Tatengkeng adalah salah satu sastrawan perintis Angkatan Pujangga Baru atau Angkatan 30. Bersama Sultan Takdir Ali Sabana dari Natal, Sumatera Utara, Amir Hamzah dari Langkat, Sumatera Utara, Armin Pane dan Sanusi Pane dari Muara Sipongi, Sumatera Utara, Marius Ramis Dayo dari Air Madidi, Sulawesi Utara, Simon Hasibuan dari Bengkalis, Pekanbaru, dan beberapa orang lainnya. J.E. Tatengkeng berasal dari Pulau Sangihe, Sulawesi Utara. J.E. Tatengkeng dilahirkan di Kolongan pada tanggal 19 Oktober 1907. Salah satu karyanya yang dikenal adalah buku kumpulan puisi berjudul Rindu Dendam, diterbitkan di Solo oleh penerbit Drukerik Jawi pada tahun 1934. Sebagai rasa kagum, bangga, dan hormat kepada karya dan perjuangannya, Kampung Lenganing melaksanakan kegiatan bertajuk Musikalisasi Puisi Rindu Dendam. Kegiatan ini merupakan kaitan dari Festival Apapuhang Sangihe yang sudah dilaksanakan sejak tahun 2019. Oleh karena pandemi Corona, Festival Apapuhang Sangihe tahun ini tidak dilaksanakan sebagaimana mestinya. Saya sebagai Kepala Kampung Lenganing mendukung sepenuhnya kegiatan ini. Semoga dengan kegiatan ini dapat mengedukasi generasi penerus, anak cucu Tau Sangihe untuk selalu berkarya dalam hal-hal positif dan tetap cinta tanah air Indonesia. Dengan memohon penyertaan Tuhan Yang Maha Esa, kegiatan Festival Apapuhang Sangihe di Kampung Lenganing saya buka dengan resmi. Somahe Kai Kehage. Bersama Sanggar Apapuhang menampilkan puisi-puisi karya J.E. Tatengkeng dalam musikalisasi puisi Rindu Dendam. Lahir dan dibesarkan di tepian pantai Kolongan, memperkaya kenangannya tentang laut. Sebuah puisi tentang nelayan mengisahkan perasaan cinta kepada kekasihnya. Inilah puisi Nelayan Sangihe. Dilengkungi langit berhias bintang, cahaya bulan di ombak meniti, embun berdiki turun merintih, engkau menantikan ikan datang. Mengapa termenung, apakah direnung, mengapa lagumu tersayup-sayup, mengapa mata
semangatnya Tatengkeng memaknai seni, begitu dalamnya usaha pengembangannya, tetapi tak juga menemui ujung atas misteri seni. Inilah puisi Ku Cari Jawab. Di mata air di dasar kolam, ku cari jawab teka-teki Allah. Di kawan awan kian kemari, di situ juga jawabnya ku cari. Kepedihan terdalam Tatengkeng adalah saat salah satu anaknya meninggal. Saat itu pula lahir sebuah puisi Pilo. Puisi tersebut adalah satu-satunya puisi karya J.E. Tatengkeng yang bertuliskan tanggal. Tertanggal 2 September 1933. Inilah puisi Anakku.
apalah warta mainan kerak dan bisikan angin sayup gelap, biarkanlah aku menderita mendanti ketika. Inilah puisi kusuka katakan. Oh, betapa ku suka katakan, tapi ku tidak sempat. Karena yang ku suka sebutkan bertempat dalam sukma yang tak mau lepaskan. Ku pandang bayang melompat-lompat di padang rumput, kulihat daun gerak cepat. Oh, ku suka sebut. Apalah warta mainan gerak dan bisikan angin sayup gelap, tapi sukma makin geram dan diam di dalam gelap. Oh, jangan kau paksakan melahirkan rasa, biarlah aku menderita menanti ketika. Serumpun bambu di tepi kolam melambai cahaya menjatuhkan bayang, di lengkung angin tunduk bermuram, tak ketentuan daunnya melayang. Inilah puisi Serumpun Bambu. Menjatuhkan saya di lembut
adalah teman kesehariannya dalam ombak pantai tempat kelahiran. Inilah puisi Sepantun Laut. Duduk di pantai waktu senja, naik dirakit buaya ombak, sambil bercermin di air kaca. Lagi diayunkan lagu ombak, lautan besar bagai bermimpi, tidak gerak api berbaring, tapi pandang karang di tepi. Di sana ombak memecah nyaring, gerak dalam diam, diam dalam gerak, menangis dalam gelap, gelap dalam bermuram. Demikian sukma menerima alam, bercinta meratap merindu dendam. Tak lupa akan kemurahan dan penyertaan Tuhan, Tatengkeng terus memuji dan membesarkan nama Tuhan dalam puisi. Inilah puisi Ajarkanlah. Oh ku tahu ya Tuhan, kalau bunga berkembang dan bibit riang terbang, kalau angin sayu berbisik, daunan kayu ramai desik, aliran cahaya berpancaran, bayang-bayang berkejaran, memanggil warna aneka sempurna. Oh ku tahu ya Tuhan, sekalian itu nyanyi pujian, gambar lukisan kemuliaan dan kasih Tuhan. Ajarkan daku dalam itu mengenal kasih kemurahan Tuhan yang kekal. Di lereng gunung aku termenung, duduk di sisi kekasih hati. Kami berpandangan sejurus lama dan mengerti bisikan sukma. Inilah puisi Di Lereng Gunung. Duduk di sisi kekasih hati, kami berpandangan sejurus lama dan mengerti bisikan
Bagaikan daun di Taman Sari, memberitahu adinda kemari. Inilah puisi mencari kata. Bagaikan daun di Taman Sari, memberitahu adinda kemari. Ku lambaikan gerakan sukma, ku peluk di tangan, dicium di muka. Lupakan waktu, tak ingat tempat. Ku tahu satu, adindaku dapat di kaki melukar. Ku pandang di mata, ku ingin berkata, dari mana kata bibir melekat. Ku rasa panas, kataku dapat adinda lepas. Asik deh. Oke deh. Oh, lepaskan daku dari kurungan. Biarkan daku terbang melayang, melampaui gunung, menyeberang harungan, mencari cinta, kasih dan sayang. Inilah puisi Sukma Pujangga. Oh, lepaskan dariku, biarkan daku terbang melayang, melampaui gunung, nyebrang
Sinarnya syamsu hinggap di dalam. Wayu berembusan, hawa yang dingin, semerbak bunga berkelimpahan, duduk berdua dalam percintaan. Inilah puisi di bawah pohon. Daunan kayu, permainan angin, sinarnya samsu hingga menjalar. Wayu berembus, hawa yang dingin, semerbak bunga berkelimpahan. Berdua dalam percintaan, lupakan alam makhluk semua. Mari merangkai tali kerinduan, hubungkan sukma kami berdua. Adi dan ku, sini kita senang. Kini cinta berlimpah di mata. Kasih yang merindu susah ditahan. Untuk selama selalu dikenang. Persatuan jiwa bertambah nyata. Yang kekalan anugerah Tuhan. Setelah sukma lemah letih, ya Tuhan, setelah ku cari keliling alam kan penghiburan, tapi tinggal menusuk arus di hati. Gelaplah jiwa, tetaplah malam, karena kurasa terpisah tersendirian. Inilah puisi tempat berlindung.